كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Цхьа а бахьана доцуш зуда ша йита ала бакъо яц, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Муьлхха зудчо ша йита аьлча, цхьа а бахьана доцуш, цунна хьарам ю ялсамане. Ялсамане хьожа хьарам ю цунна боху. То есть ялсамане гӀур яц и шен догӀуш долу таӀзар хьаэцча бен. Цундела цо деш дерг даккхий къинош ду, цхьа а бахьана доцуш ша йита алар, тӀаккха цӀа яхана, цӀера хьа ца йогӀуш Ӏар цунна бакъо яц, хӀусамден пурба доцуш ара яьлча, эццера чу яллалц цунна маликаш неӀалт эр ду. Цундела шен хьаэна, шен хӀусамда волчохь Ӏан еза иза. Нагахь санна хьайогӀуш яцахь, цунах кхин зуда хьайна хуьлуш яцахь, тӀаккха ойла йина хӀума дийр ду-кх.